Sono belai kheno hambai ma yapharo. Tamo hwnle chwng tini chini kwdwkma salni kaisa movie swnam tongmani toke, movie ni mung wngkha Tiprasa. Abono chwng daktino phiyoknani phaisingo yapri selai tongo. Aboni bisingtwino chwng tini o movie ni trailer no launch khaina thangwi tongo, through chini YouTube channel, hwnkhe tei bebak phaimanjak phainai media house ni bisingtwi. Hwnkhe o film khaithani chwng thanai January o chengmani. Hwnkhe January ni simi chengwi chwng paima khe to balukha, phiyaba chini post production o kwbangma samung phwnangmani bagwi chwng obono kwdwkma sal nangkha. Hwnkhe tabuk chwng obono phainai 3rd December o release khainani thangwi tongo. Hwnkhe o film o uansugo Tripura o first time khna je aswk kwbang artist use, mane acting khainai bangmani. Hwnkhe so abo artist rokno maintain khainani chwng belai khe schedule twikhlainani tubkha. Spot thangwi to borok jotono expert ba samung kwlaisano kha, phiyaba abono je schedule twikhlainani thangthani chwng belai kisa calculate khaino ma cholekha. Hwnkhe so lamsogo jotono, hwnkhe kha khaio joto chini je toke hamjaknairok o film no nainani bagwi kha kawano hinwi, hwnkhe naibo naiphaidi. Kokborok o ang puila ang khlaimani Ata Sarot bai omo Bwkha. Bwkha bai start wngkha, Bwkha tei Mwkhang khlaikha. And omo as a lead actor, omo puila ani Tripura ni movie rok la. And actually, busuk future o busuk khlaina obo saimaya, but ani bagwi omo no special wngnai whole life o, because je topic and je mung je use khlaikha Tiprasa, omo as a normal kuno use khlainani word ya. Oboni value no chwng try bo khlaikha, busuk je maintain khlainai, value respect rinai o word no. And chini whole team oboni uklogo je hard work khlaikha, o film no lukurokni bwskango tunani bagwi. Omo behind the scenes ongkhor khe norok sai mannai. And trailer bai, of course, omo jephuru ongkhornai, public ni bagwi omo belaino different, kwtal kwbangma oro nukjaknai, specially movie ni je type, standard and storytelling or je presentation sanai, obono, of course, omo different level o nuknai. Then oro kuno mane problem wngnani omo kuno kus kwrwi. Omo completely Tiprasa je dopha ba public ba state, any public ni bagwi omo completely positive, full positive no mannai o movie no naikhe. Cherai rokni bagwi school student, college, nok, family, everything. Bo khaikha Sorot, chini takhuk, chini director, bono ang assist khaikha, hwnkhe tei oro kisa character role bo khaikha. Character ni kisa kono saimano? Character role saimano, but aswk tabuk saya khe chugo. Tang twi chanai. Tang character to tang twi chanai, haphano saya hwnkhe chata, karon aro tamni chwng oro trailer aro nukha nini bwkhanai kolok kolok khai khajak, bokhorok ri khajak. Obo kunu dophano da mention khlai na aro abo haino type ni borok bo? Actually khe borok khoroksa, tamni borok warrior hwnna ble. Warrior ta bo agi sikar khai bo chao. Hwnkhe that means bo khanai rana rok, omo hai rok bini aswk time rok kwrwi na o jora rogo ta je character manmani. Hwnkhe as a aswk khurchalai aswk kok rokno, but ang public no koinai phai naiphidi chini o Tiprasa film no. Hwnkhe ta kaisa ani kha dujak. Bahai hwnba ba chwng public ni bagwi chwng tokhe film swnamjago. Karon chwng nukjago kubuni dopha hwnkhe thangwi nailaio. Chwng chini mani kok, chwng chini mani kok sao, chwng chini mani kok no twi chwng film khaio, hwnkhe tangwi naiphaiya. Buini dophani hwnkhe thangwi kwbang kwbang khe thangwi lukurok nailai. Abono ani kha dujak. Hwnkhe so aboni bagwi ang lukurokno koinai muchungo, chini amani kok, chini dophani cinema naina nango, hakhe se chwng support mano. Karon jara khai tongnai, tabuk Sorot hindi, ja kwbangma producer hindi, kwbangma director hindi, jodi nai phai hwnkhe borokni kha thwio. Chini bo chwng jara actor tongnai bo chwngbo kha thwio. Karon chwng norokni bagwi cinema khaio. Ani muchungmani to paisugwi manya. Abo to script to jeswk tongsak aswk sik ma khaio. Hinkhe oro script to ang jeswk ma khaikha, amo ang mane kwbangno khaimani kwlaikha. Jeswk ang muchungmani amtwino ma khaikha. Tei in future teibo bo hai kaham kaham concept gwnang teibo movie rok sokpaikha khe ang khainani muchungnai, chaitongnai teibo khainani bagwi ta. Tamo khe ba o toke norokno o mane success wngnai teibo chini je industry no teibo develop khainani hai ma tongo? Chini industry ni lo develop de wngno wngya, but ang khe naio chini society, chini borok rok jotoni uansukmani amo se develop wngthung. So borokni thinking develop wngkhe se chini je na industry wngwi bo, chini society wngwi bo joto develop wngnai. Borokni main khe mind se develop wngna nango swkang. Emon bumtwi thinking o nwng doubt tongkho je tehe develop wngna nangkho? Doubt to kwrwi, but develop wngna nango. Abo tamo develop wngnani nang, abo sayawi no yogo, because kwbangma amtwi tongo, chikon chikon, kotor kotor kwbangma manwi tongo, je tak phano chini borok bisingo develop wngna nangkho. O jaga je gwdaljak. Hinkhe aswk samung kotoro thangwi gwdalikha. O gwdalmani no chwng belai chwng proud khaio chini Tripura ni, chwng Tripura ni khoroksa borok wngwi ta. Hinkhe as a bo Bollywood o samung khaijak, bini bo experience tongo, bini experience no bo swngwi phai share khaipaikha. Bini o experience no ang mankha, manwi bo bai baksa gwdalwi jang sangma tangkha, o belai ang kha tongthokjak. Tai hinkhe o jaga kaisa swrwngmung mankha hai ta. Hinkhe chwng chini o film no, chwng to film swnamkha kaisa swrwngmung hai khe bai. Film mane no swrwngmung no sai mano. Kaisa film ni madhyam chwng shortly ta. Jora kisani bisingo chwng borokno sai rwi mano, phwrwngwi mano, obo hai no uansugo chwng film no twi. Hinkhe chwng tabuk o jaga o ani gana je achukjak joto actor thik director chengwi, tei ang chini producer bo tongo. Mane borok bai samung ma tangwi ang belai kha tongthokjak. Kha khaio, ano je director, bo ano nugwi, ani face no nugwi, bo ano je role yapharkha, bo kha khaikha na bo o role rwkhe bo mwchangano hwnwi. Hinkhe ang bo kha khaio, ani role no ang khlai thangwi, ani je act no ang try khaikha, ang jeswk mansak, kha khaio director chajak khana, hai khe bo je story writer khainai borok chajak khana kha khaio. Hinkhe kha khaio chwng bwskango bahai teibo samung rok. Nini profession o to khoroksa rwchapnani phwrwngnai se. Khe ba tabuk kha ro villain rok ma tongwi kha, iro bobo nini jotoni hamjakmani? Actually, ang joto se Abo to teibo kaisa sinthai si de, trailer o nukmani khorang de phai sai maya. Bini student se buknai subject.